Estamos aqui com o coordenador cultural da comunidade Ocoí, da cidade de São Miguel do Iguaçu, do oeste do Paraná, Avá Guarani, e também vai falar para a gente sobre a ideia da construção da Universidade Federal Indígena e quais são o que seria precisa realmente para que a universidade seja realmente indígena. Ndéve g̃uarã mba'e la ikatu jajapo la ikatu hag̃uáicha peteĩ universidad indígena ite mba'e jepokuárã ñande cultura-re o mba'éicha mba'énte la jadekuara la japoséva hína construse peteĩ universidad federal he'i. Primero ha'ete ojapo pregunta. Siempre che rome'ẽ apoyo, enterove profesor oĩvape ore siempre rome'ẽ apoyo eterei aparte cultura. Che iporãve pejapo algunos centro kua aldea-pe mismo ikatu osẽ o ciudad-pe. Guaranípe g̃uarã ikatu hag̃uáicha guarani oñeforma cada uno profesor ikatu hag̃uáicha oguereko directo ha'ekuéra como ore roguerekoháicha kuápe ogaguasúpe directo amo ore rogaguasu siempre ore roguereko directo ápe péicha oñembyatývo el mismo profesor upéichante ikatu pejapo óga péicha ogaguasu peichagua ikatu hag̃uáicha osẽ porã chupekuéra porque guaraníma siempre ojapysakave aparte de cultura también upéva ome'ẽve oréve ome'ẽ vy'a tesãi ave enterovévape profesor oikuaa voi upéva che ame'ẽ pende mbarete profesor-kuéra peiméva peñeha'ã pende trabajo ramíre ore siempre rome'ẽ apoyo orema siempre rome'ẽ che cualquier lado-pe ore noĩhápe rohóta ore a través de grupo che aipota osẽ ko municipio-pe ja'eporãsérõ peteĩ colegio chupekuéra g̃uarã a través ja'eporãsérõ joven-pe g̃uarã ndaha'evéima siempre jaluta-ko joven-pe jaluta ndaha'evéima ñandéve g̃uarã entonces cada vez más ñande tuja jaha péicha ñama'ẽrã mitãre ja'eporãsérõ mitã heta oĩ oestudiaséva ñande rekópe ore siempre rome'ẽ aparte de cultura upéva che areko ha'érõ pendéve upéva peve aĩ. Ha'evete.